Sanamkela Avalanche of Grace igama lam ndiluthenjiwe. Molweni, sikule nyanga yothando sisajonga uthando lukaYesu ezimpilweni zethu. uThixo luthando, izinto asenzela zona luthando lwakhe. Usithanda noba uphi noba usentla kwamasimi uyakuthanda ukukhathalela. Asihlale phezu kwezithembiso zakhe. Izithembiso zakhe sazifumana phi? eBhayibhileni. Yiva uthini kuthi namhlanje ku-Isaya 46 verse 4. Uthi kude kube sekudaleni benu ikwandini, kude kuse ezimvini ndiya kunityatha emagxeni. Oh, haleluya. Athi ndikwenzile mna, uthi ndikudalile, uthi usidalile, thetha nathi. Uthi ndiya kunithwala mna emithwalo yenu neengxaki zenu. Funa siye kuye neengxaki zethu nemithwalo, singabi ngoba imithwalo njena siye ezindaweni ezirongo siyofuna abanye uThixo, akafuni ngathi. Uthi ndiya kunityatha emagxeni, utsho kabini, mna ndinisize. Into ethetha ntoni? Ndithetha into yokuthi masithathe yonke imithwalo yethu siyisibuye. Itsho njalo neNdumiso 55 verse 22. Uthi kuthi, cast your burdens nesiNgesi on the Lord and he will sustain you. Uthi lahlela wonke umthwalo wakho kuYehova, yena uyakuzimasa. Masiameleni ilizwi eli sihlale phezu kwalo. Uthi Yehova, sithandaze ngalo. Uthi Yehova uthe mandizise umthwalo wam kuwe. Nazi utsho uzibeke. Uthi ndikhathalele, ndicela umthwale, ndityathe emagxeni. Sithandaze ngelisa sikhathi esithi uzosithatha emagxeni ethu, uzosithwala emagxeni wakhe. Sithwalele imithwalo, sifunde loo nto. Into emefuna siyifunde, siye kuthwala imithwalo ibuhlungu ngaphakathi. Uhleli nje nomthwalo engaphakathi ongazi ukuthi uzawuxelela abantu, ngoba awusathembi mntu, awusathembi noThixo. Uthemba uThixo, uthembekile yena uthembile. Thwalela, ungazithwali, ungazisindisi. UnguThixo luthando, usaphefumla nje luthando lwakhe olukhulu. Usakhathalisekile ukuthi kwenzeke ntoni kuwe, kwathini kuwe. Sugcina izinto ezimbi entliziyweni yakho, lebala ujonge uthando lwakhe. Utsho uthi hayi, kude kwalapha Yehova, nawe ndikwethembile Moya Ongcwele. Masimjonge apha eBhayibhileni, apha wabonisa uthando lwakhe khona. Wabonisa uthando lwakhe kuNaomi, kwincwadi kaRuth yokuqala. Uba siyalikhumbula elabanye, wayesencamile uNaomi, esezigxothe noomakoti, ngoba kaloku wayebhujelwe ngunyana bakhe, wabhujelwa nangumyeni. Abantu awayijonge uba bazawumnceda. Kanti uYehova unabantu ngothando lwakhe noonceba zakhe, kunabantu ababekile abazawunceda. Ngoku oonyana bakhe sebebhubhile nomyeni wakhe ebhubhile. Zange acinge naye uNaomi ukuthi angazaza ancedwe ngumakoti wakhe. Thanda abantu, ungavumi kubekho into exabanisa nomamazala wakho. Mamazala, ungavumi kube khona into exabanisa nomakoti wakho. Awulazi uncedo lwakho apho uYesu uzawusebenzisa abanye ukukunceda. Jonga ibaleka nawe. Naomi wayesehlupheka, akanamntu omnceda. Nanko ke ngoku sekuvuleka elaa cala lako kwabo, isithi nje ndiyabuyela ekhaya mna ngoku. Sendimdala,
ethetha noomakoti bakhe esithi hambani nibuyele emakhayeni wenu, ndimdala ngoku anawuphinda ndibe nditshata kwakhona. Ndithi ndiza kwenza omnye umnyana nizawuphinda nitshatata. Yanikhulula ngomoya omhle, ndihambe ndigoduke. uRute kodwa wathi njena ngeke, wathi uRute 1 verse 16 kuverse 16 to 18. uRute wathi njena ayandikwazi mama, wathi mama ebudaleni bakho andinabasakulahla ngoku, andihambi. uRute wathi kumamakhe, mna mama ndizibasasuka ngoku. Wathi abantu bakho bazaba ngabantu bakho. Wathi mama suba sathi mandisuke kuwe, verse 16. Musukundibongoza mama. uRute wayenjani? Nyaniseka ebantwini ohleli nabo. Eli lizwi livuselela ukuthi masinyaniseke ebantwini esihlezi nabo. Into masiyithethayo masiyimini what you say, singathethi nje. Wathi musundibongoza uthi sothi mandikushiye mama, wayesembona mamdala. Wathi sokuthi mandingakulandeli mama, ngokuba apho uya khona ndiyakuya nam, apho uyakuthi uvukhona nam ndiyawuthi uvukhona. Abantu bakowenu baya kuba ngabantu bam, uThixo wakho uyawuba nguThixo wam mama. uRute thanda kanjani uRute. Verse 17 athi mama apho uyawufela khona ndiyawufela khona nam, ndingcwatyelwe khona. Make njenje uYehova kum aphinde ukwenjenje ukufa kodwa okuya kundahlula nam. Wayesene-relationship with God uRute. Wazibona nje into yokuthi hayibo, even if ndazalelwa kwela lizwe lamama wakhe, kodwa umahluko sendiwubonile, andinawasasuka ngoku. Ukuthi mandibuyele ngoku ndiye apho kungakhonzwa Thixo wam. But it's not my portion. What it will not happen to me. Opa wahamba, opa zangayiboni. Singahamba indlela sonke singayitholi irevelation, sangayiboni irevelation. Wayesekhonza nje, wakhonza nje, wayesehamba nje. Kwi-end times ungabi ngosehamba nje, bo iba ne-revelation ubone ukuthi hayi this God is real. Ungalandeli nje, ungalandela abantu. Opa walandela nje, wathi kwathiwa nithi buyela kokwenu, naye wathi ayithi ndiyana. Ungancami sowuyeka nje, sokuthi ngenxa yoba njena kukho inkinga ojongena nazo uthi hayi andibuyele emva ngoku. Siyala, sungayivumeli. Uverse 18 wambona ngoku ukuthi uzimisele, wathi hayi mandimyeke, akahamba umntanam, makahlale nam, anawasathetha nto omntana, egcina iphisi yakhe. Kanti ugcina ubuhlungu ngaphakathi. Wathi xa efika kwilali yako kwabo apho wakhulela khona, uNaomi ehamba noRute, ehamba nothando lukaThixo. Yayinguthando lwakhe olo lalumkhokhela into ukuthi buyela kokwenu, ndifuna ujika, ndifuna ukubonisa ukuba wena ngowam. Bakhathalele Yehova abantwana bakhe, akakhathalele wasebebadala kangaka. Athi xa bemvuyela uNaomi, bekhulu bemjabulela, bevuye just ukumbona. Athi uNaomi, sanimbiza uNaomi, ndibize noMara. Athi uSomandla undenze ndakraka, sanimbiza uNaomi. Athi ndemngapha njena mna uYehova endenze njani, ndemka mna ndizele nanabantwana, ke uYehova undibuyisa ndilambatha. Cinga abantwana bakhe,
wathi ungibuyisa ngelambatha. Wathi nakuba nithi ndinawo uYehova engqinile njengam, somandla endenzele ububi. Wayebona ukuthi nje ububi ejonge, sujonga ububi obuphambi kwakho. Naomi masifunde kula mabali eBhayibhile uba yena wayejonge ububi obuphambi kwakhe wokuhluphe oonyana bakhe bebesentliziyweni wakhe nomyeni wakhe babhubhile ngoku. Kanti uYehova uzawuvula umnyango ongakanani bamkhulu. Thando lwakhe. Kanti uRuthe uzawutshata, ibali siyalazi. Xa uRuthe eyotshatela kwesasityebi, wathi ke ngoku uRuthe xa etshatela esasityebi, ngoku uRuthe zangamlahli umamakhe. Wayimamelela umamazala wakho uRuthe. Wathi ndihamba ndiya kula masimi, kanti uYehova ukhokhelwa lizulu ukuthi hamba uye kula masimi. Kwenzela into yokuthi wena uzofumana umyeni uBhowazi. Watshata nesasityebi, waze wamzalela umzukulwana. Ngoku uNaomi sele ngumamazala kaRuthe. Wajika uYehova ngoba isithembiso sakho uyasigcina. NakuIsaya 61 utshilo, nawe masaloku sihleli elizweni lakhe. Utshilo wathi njena yena uza kwenza njani? Uzawulisusa olasisi afaka uthando. Walususa olathando. Wajika konke okuya ukubi okwakujongene nayo esikasithi ukuhlupheka, ukutsala ubuhlungu bentliziyo. Wamnika ijoyi. Wajika konke wayomnika iplenti ye-abundance. Wafumana i-abundance. Waphela ukusoloko ngoku ephiwa ukudla, ehamba echolelwe emasimini. Watshatela uRuthe endaweni e-wealthy. Hlala kamnandi ngoku uNaomi apho. Sihlande kwiScripture ukuthi njena yonke into ayithethileyo kwesa Scripture uzayijika. Athi ndizanika ijoyi. I'll give you the oil of gladness and take every pain enhliziyweni. What I will change that despair. I will turn you from despair to joy. Utsho njalo nakuwe apho ukhona. Uthembe ukuthi njena uzojika impilo yakho. Uyabuyisela. Tshilo nakuba nantse uJoel 2 verse 25. uJoel 2 verse 25 athi njena ndizawubuyisela konke okwakudliwe zinkumbi. Yonke yayidliwe zinkumbi iminyaka, ulahlekelwa yile. Ndiza kubuyisela konke. Wabuyiselwa noNawo, nawe uzawubuyisela. Hlala elizweni lakhe. Hlala apha ezibhalweni, uthi esi sibhalo esi sithetha inyani.